Basta spanto un hoben ku a sali for su trabou a haña ora el a sinti algu ta zona net ora e tabata bai drenta den su outo na e parkeerplaats di Waaigat. Chauffeur di e outo a bin pèrdè kontrol, dal den un asera, bin kai riba e outo di e persona aki den e parkeerplaats di Waaigat. E persona a spanta i a bisa su mes ta Dios so por a skap'é di su morto, ya ku ora el a tende e zonido fuerte ta bin, mesora el a sali for su outo, kore bai, pa asina evitá net ora e otro persona a pèrdè kontrol i su outo a bin bòlter riba e outo di e persona parkeer den e parkeo di Waaigat. Komentario di hopi hende ta ku hopi biaha e outomobilistanan ta bin ku velosidat hopi altu bahando e brùg. Mester tene kuenta ku ya mester kuminsá paga tinu ku ora ta yegando na e bahada di brùg no por tin velosidat altu mas. Paso sino tin posibilidat ku bo por haña bo mes konfrontá ku konsekuensianan manera di esaki.